llynedd, cafodd 12 artist lleol a rhyngwladol wahoddiad i ddod yma i addurno'r wal yr un fel rhan o ŵyl Empty Walls Caerdydd. Mae'r ŵyl a'r galeri yn cael ei redeg gan Helen Burr a Sam Worthington, sydd yn rhan o'r collective celf Modern Alchemists. I rhain ohonoch chi sydd yn byw yn y brifddinas, mae'n rhaid bod chi'n dod ar draws yr holl myrluniau yma sydd wedi bod yn popo lan ar draws y rhaff. A falle bod e ddim allan bawb, ond be bynnag chi'n meddwl amdanyn nhw, mae'n ffordd gret o arddangos celf i'r cyhoedd yn gyffredinol tu allan i waliau galeri. Mae hwn yn enghraifft o beth ddigwyddodd yn Empty Walls llynedd. Mae'r darn yma'n hyfryd fi'n meddwl. Fi'n hoffi'r ffordd mae'n gweithio gyda'r adeilad sydd yna'n barod i greu rhywbeth sydd ddim wedi cael ei gynllunio gormod cyn. So ie, fi'n rili hoffi hwn. Mae hwn yn enghraifft o beth ddigwyddodd yn Empty Walls llynedd. Mae Colour Doom wedi wneud myrlun fan hyn, a mae nawr wedi cael ei tago drosto. Mae hwnna jyst yn rhywbeth sy'n mynd i ddigwydd, yn arbennig pan ti'n wneud myrluniau ar alleys fel hyn. Mae hwn yn un o hoff enghreifftiau fi o beth ddigwyddodd yn Empty Walls llynedd. Mae hwn eto gan Colour Doomed, a fi'n rili hoffi'r ffaith bod bach o narrative iddo fe, ond heb fod yn really pretentious, a fi'n hoffi'r ffaith bod e lawr alley, so ti angen dod i ffeindio fe. Mae agoriad Empty Walls yn llythrenol mewn hanner awr, a fel chi'n gweld, mae Sam a cwpl o'r Modern Alchemist arall wrth i'n brysur yn cymryd scaffolding lawr. Mae'n agos iawn at yr amser ond mae'n dal wrth i'n gweithio. Eleni, mae Empty Walls wedi dod yma i ganol y ddinas yn hytrach na bod jyst tu allan yn rhaff. So mae'n dod ar Celf Stryd yma reit i ganol y ddinas, i ganol y bwrlwm, a mae hwn yn enghraifft ffantastig fan hyn o ffordd maen nhw wedi cymryd adeilad sydd falle ddim o'r bert â hynny a wneud rhywbeth gret ohono nhw. So fi'n edrych mlaen nawr i fynd mewn i'r abacus i gael look. Mae hwn yn un peth fi'n rili hoffi am gŵyl Empty Walls yma. Mae pobl yn gallu mynd ar draws y ddinas a gweld yr holl pethau yma ar y walydd mawr, a wedyn mae'n gallu dod i'r galeri fan hyn a gweld mae'r prints hyfryd yma. Mae rheina ar wal tu fas Buffalo hefyd, so nhw'n gallu cysylltu'r artist hefo'r wal a dod i ddeall mwy am beth maen nhw'n wneud. Mae rheina yn rili neis. Nath y Modern Alchemist ddim cael yn arian cyhoeddus leni, felly roedd nhw fan ati i ddefnyddio peth rhan nhw Kickstarter, sydd yn rhoi cyfle i unrhyw un allu ariannu rhywbeth maen nhw'n credu ynddo. A mae hwn sy'n enghraifft gwych os maen nhw wedi defnyddio arian pobl mwyn gwneud rhywbeth gret allan o adeilad farn bod yn dim mwy na gorsaf bysau. Fi wedi cael amser gret yma yn agoriad Empty Walls yma yn yr abacus. Fi wedi cael chance i wrando'r cerddoriaeth byw, gweld celf gret. Os chi moyn ffindo mas mwy, a chi wastad fynd ar y we at emptywallsfestival.co.uk.